Црауы зӕронд скъола ныззаууат. 30 азӕй фылдӕр афтидӕй лӕууы. Тӕссаг у хъӕуы сывӕллӕттӕн. Фыдбылыз расайынӕн бирӕ кӕй нӕ хъӕуы, уый адӕм бӕргӕ мбарынц, фӕлӕ цы акӕной, уый нӕ зонынц. Сӕрмагонд къамис бӕстыхаймӕ ркаст, банымадта йӕ кӕлӕддзагыл. Фӕлӕ йын райхалӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ культурон бынаты номхыгъдмӕ хаст у. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ӕрдӕгкалд къултӕ, мӕнӕ-мӕнӕ чи ныккӕлдзӕн, ахӕм сӕр. Ахӕм уавӕры ныртӕккӕ ис Црауы зӕронд скъола. Зын бауырнӕн у, ацы бӕстыхай фӕндзай азы ӕнтыстджынӕй кӕй куыста. Фӕлӕ ӕстайӕм ӕзты бӕстыхай ныззаууат, ӕмӕ йын йӕ фарсмӕ ног скъола саразыны фӕнд рахастой. Чи равдӕлон, уыцы зӕронд бӕстыхай та сӕфты къахыл ныллӕууыд. Азтӕ йыл цӕуы уже, нал бӕззы. Ныккӕлдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, ортӕ йӕ крыша куы ркӕла, йӕ уд уыдзӕни тынг ӕвзӕр. Мӕ мах тынг тыхсӕм, нӕ сывӕллӕттӕй йӕм исчи мыййаг куы бахауа, мах йӕуыл тынг тыхсӕм. Йын исты кӕнын хъӕуы ацы бӕстыхайӕн. Мӕ кӕд искӕй бон исты у, уӕд ӕм ӕркӕсӕнт. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕдас уой, уый тыххӕй бӕстыхайы рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхи тыхтӕй фӕйнӕджытӕй ныххуыдтой. Ӕмӕ ма кӕд боныгон скъоладзауты кӕлӕддзаг бӕстыхайы кӕртмӕ цӕуынӕй бахизӕн ис, уӕд сӕ изӕрыгӕтты уымӕй ничи бахиздзӕн. Ныййарджытӕ дӕр уымӕй тыхсынц. Скъола рауатмӕ рцыди, уӕхӕдӕг дӕр ӕй уынут. Ӕмӕ кӕд кӕддӕры рӕстӕджы рухсӕй рухсзӕрдӕйӕ цыдыстӕм ардӕм, уӕд ныр та тӕрсгӕ-ризгӕ фӕхъуыды кӕнӕм, хал ӕмӕ мӕ сывӕллон кӕцы ран и, ӕмӕ куыд и, мӕ йыл цы рцыди. Кӕд ӕмӕ мӕнӕ скъолайы ма куы вӕййынц, уӕд сӕм нӕ зӕрдӕ уыйбӕрц нӕ фехсайы, уымӕн ӕмӕ сӕм уым ахуыргӕнджытӕ хорз кӕсынц, сӕ фӕдыл дӕр рауайынц. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы фӕстӕ куы рацӕуынц хӕдзӕрттӕм, уӕд, хъыгагӕн, вӕййы афтӕ ӕмӕ арӕх ацырдӕм дӕр ӕрбахауынц. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр уынут, уӕртӕ кӕцӕй дзы дуртӕ хауы, кӕцӕй дзы уӕртӕ хъӕдӕрмӕг дӕр бамбыди. Ӕмӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ мидӕгӕй фӕхъазынц ӕмӕ фыдбылызӕн бирӕ нӕ хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ма уый иунӕг зындзинад куы уаид. Зӕронд скъолайы кӕрты быроны обӕуттӕ равзӕрд. Бынӕттон цӕрджытӕ ардӕм сӕ хауӕццӕгтӕ ласынӕй нӕ фӕллайынц. Уӕдӕ дзы ӕвӕгӕсӕг фос дӕр бон-изӕрмӕ хъеллау кӕнынц. Сӕ хъуыддӕгтӕ бакӕнынӕй дӕр сӕ ничи бауромдзӕн. Цы минутыл кӕлдзӕн, иу дӕр нӕй. Мӕнӕ ӕхсӕвыгон ныккалди йӕхимидӕг, мӕ ныртӕккӕ дӕр уӕле афтӕмӕй лӕууы. Мӕ хорзмӕ ма уым йӕ чи бынӕй второй этаж, уый йӕ баурӕдта, ӕндӕр суанг бынӕй уыдаид мӕнӕ. Цалынмӕ дзы мачи бабын уа, ма кӕй хӕдзар бабын уа, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ йӕм цӕуынц сывӕллӕттӕ дӕр ӕм цӕуынц, фос дӕр ӕм цӕуы, стыртӕ дӕр ӕм цӕуынц, уымӕн ӕмӕ йӕ не мбарынц, уӕле цы куыд у, уый. Уыцы хабар ын ничи зоны. Ӕмӕ йын кӕнӕ халгӕ, на та исты забормӕ дзы, кӕнӕ сторӕ сывӕр, на та ӕндӕр исты сӕскӕ, ӕндӕр ын уӕвӕн нал и. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хъавыдысты хъуыддагыл бакусын. Хъӕуы администрацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъолайы ӕрдӕгхӕлд къултӕ суанг 2015 азы дӕр басгӕрстой сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ. Бӕстыхай ныккӕлыны ввонг у, зӕгъгӕ, ууыл сразы сты. Уыцы иу рӕстӕг районмӕ ӕрцыд культурӕйы министрады фыстӕг дӕр. Скъола, дам, культурон бынаты номхыгъды ис. Райхалӕн ӕй нӕй. Хъӕуы йын ног экспертизӕ саразын. Экспертизӕ цӕмӕй скӕна, уый ныффыссын хъӕуы Воронежмӕ, хӕстӕгдӕр эксперт ам нӕй Министерство культурӕмӕ чи хауы, уыдонмӕ. Мӕ Воронежмӕ ныццырдтон телефонӕй ӕмӕ бацагуырдтой фондзмӕ 70 мины куысты тыххӕй, стӕй ма командировочнитӕ 20 мины гыццыл фылдӕр. Мӕ хъӕуы бюджет уыйбӕрц хцанӕй мӕ баззади. Уӕвгӕ, халынӕй бахъуыд, зӕгъгӕ, уӕддӕр ын къаддӕр ӕхца нӕ бахъӕудзӕн. Куыстытӕн уӕззау техникӕ хъӕуы, фӕлӕ суанг районы къухы дӕр ахӕм авналӕнтӕ нӕй. Уӕдӕ сӕ дзыпп дӕр нӕ амоны. Уазиты Зӕлинӕ Хуасдзауты.